Elle, c'est ma nièce. Hein. On va vous faire quelques petites chansons en français, en russe et un peu ancienne, j'avoue. Ada, de son surnom, la môme Catch Catch. De Fréhel, 1920. On a fait toute une affaire, des lutteurs, des catcheurs, des boxeurs, des tombeurs. Pour moi ça c'est de la petite bière. Tous ces mecs à biceps ne m'ont jamais fait peur. Leur soi-disant combat c'est du chiquet. Ils passent leur temps à se caresser. S'il y en a un dans la salle aujourd'hui qui vienne ici, il sera servi. C'est moi la môme catch-catch. Vous voyez mes gros biscottos costauds. Avec sa jolie vache, une paire de pectoraux, taureaux. J'ai une poigne de fer, un cœur en acier, la gueule en or et les deux pieds tatoués. Alors droguine, je fais les pieds au mur comme un échalas. Le grand écart et je crache à casse-pas. J'ai un petit gros qui tâche, c'est moi la môme catch-catch. Un jour dans une bagarre, avec deux affranchis du quartier de l'Arsenal, j'ai cogné sanglier gare. Le premier en est mort, l'autre est à l'hôpital. Les flics sont arrivés naturellement, bien après coup, c'est plus prudent. Ton nom me dit le commissaire au quart. Lui à quoi, pour pas le savoir, c'est moi la môme catch-catch. Vous voyez mes gros biscottos costauds, avec sa jolie vache, une paire de pectoraux, taureaux. J'ai une poigne de fer, un cœur en acier, la gueule en or et les deux pieds tatoués. Je fais la pied au mur comme un échalas, le grand écart et je crache à casse-pas. J'ai un petit gros qui tâche, c'est moi la môme catch-catch. Georgius, 1920, la plus batte des Java, tout le monde la connaît, mais peut-être pas toute l'histoire. En tout cas, vous pouvez reprendre le refrain avec nous. C'est pas très compliqué, vous allez voir. Je vais vous raconter une histoire arrivée à Nana et Jules aux gueules d'acier. Pour vous raconter ça, il fallait une Java, j'en ai fait une batte, écoutez-la. Mais je vous préviens surtout, je suis pas poète du tout. Les couplets ne riment pas bien, mais je m'en fous. Grand Julot et Nana sur un air de Java, Scognant au bal musette sur un air de Javel. Elle lui dit j'ai le buguin sur un air de Java, répondit tant mieux sur un air déjà vieux. Ah, écoutez ça si c'est chouette. Ah, c'est la plupart des Java, un peu moins vite. Ils partirent tous les deux comme des amoureux à l'hôtel meublé du Pou nerveux. Le lendemain, le grand Julot lui dit j'étais dans la peau et lui botta le bas du dos. Elle lui dit j'ai compris, tu veux de l'argent chérie, j'en aurai à la sueur du nombril. Alors elle s'en alla sur un air de Java, et rouge de colère sur un air de Javert. Alors entre du flic et sur un air de Javi, il porta son moustache sur un air de jeune vache. Ah, écoutez ça si c'est chouette. Ah, c'est la plus belle des Java. Jules pendant ce temps, ayant besoin d'argent, il jetait un vol extravagant. Il chippa lui Julot une rame de métro, il dissimula sous son paletot. Le trou était bien fait, mais juste quand il sortait, une roue péta sous son gilet. Alors on l'arrêta sur un air de Java, mais rouge de colère sur un air de Javert. Alors entre du flic et sur un air de Javi, il tenta son moustache sur un air de jeune vache. Ah, écoutez ça si c'est chouette. Ah, c'est la plus belle des Java. Couplet pathétique. Nana ne sachant rien, continuait son turpin. 6 mois se sont passés un matin. Elle rentra à la maison, mais elle a des frissons. Elle s'arrête devant la prison. L'échafaud se dresse là, le bourreau qui s'en
un air de Javine. C'était drôle dans le panier, sur un air de Javier. Et Nana s'évanouit sur un air de Javouille. Ah, écoutez ça si c'est chouette. Ah, c'est la plus belle des Java. Une ambiance nocturne pour un drame qui se passe aux abords d'un cimetière. Avec un peu de fumée. Avec une légère fumée, s'il vous plaît, et un petit peu moins de réverbération dans Vert, le... ça pourrait être pas mal. Ah non, vert plutôt, bleu c'est pour... moins empressé. Moins empressé. C'est le brouillard pour les prostituées. Entre Malakoff et Saint-Ouen, il y avait une pauvre bicoque où habitait une fille de rien, qui avait des allures équivoques. La malheureuse avait 16 ans, elle n'avait plus ses pères et mères, et pour manger convenablement, elle vendait des fleurs au cimetière. Et puis le soir, elle vendait son corps pour s'offrir une côtelette de porc. On l'appelait Fleur des Fortifs à cause qu'elle avait l'air chétif. Elle avait l'œil rébarbatif et faisait l'amour en collectif. Quand on pense à tous ces oisifs, qu'on n'est pas que des pendentifs, il y a de quoi s'arracher les tifs. Il n'y a pas de qualificatif, tif, tif. Un soir près de l'usine à gaz, elle rêvait de mille tendresses avec un gars qui ferait du jazz et qui lui ferait vibrer la caisse. Elle a aperçu un vieux vieillard, les vieillards ne sont jamais jeunes, qui la suivait dans le brouillard à l'heure où les riches déjeunent. Que voulez-vous qu'elle lui cria? Le vieux vieillard lui dit comme ça. Oh, ta belle fleur des fortifs, fais un arrêt facultatif. Nous allons prendre l'apéritif. Je le paierai, je ne suis pas juif. Je suis heureux, mais je suis sensitif. Je règle le petit truc lascif. Si tu fais du superlatif, je te paierai double tarif. Mais elle poussa un grand cri en reconnaissant son grand-père. Arrière cochonnet qu'elle lui dit, il fit 5-6 bonds en arrière, et dans un sursaut de dégoût, il s'étrangla avec sa barbe et se jeta son corps dans l'égout, tandis qu'elle se pendait à un arbre. Comme quoi il y a toujours de l'honneur, tout ce qu'il y a du sang c'est du cœur. On l'appelle Fleur des Fortifs, elle repose dessous un massif de rhododendrons maladifs, où ce que le rossignol chante plaintif. C'est l'état de grand responsif qui laisse les filles vendre leur rosbif. Elle merlerait pour plaintif, tout ça c'est bien en relatif, tif tif. Un voyage, et pas n'importe quel voyage, mesdames, messieurs, puisque nous allons traverser l'Asie d'est en est, en ouest. Hein. Voici l'histoire de mon cousin Kauchowski. Kauchowski. Je sais pas comment c'est. Bah, je te donne l'emprunt. D'accord, d'accord. Et puis en fait, je suis en train de me demander si je peux pas mettre cette chanson. Oui, oui, oui. Vous pouvez parler entre vous pendant ce temps. Juste pour voir moins bien ma gueule.
Ça va commencer. C'était un Kozak grand comme ça, qui aimait la belle Petrouchka. Il servait au nord de l'Oural, elle vivait au lac Baïkal. Des kilomètres les séparaient, et le Kozak se minait, se creusait, s'amaigrissait. Le soir, il baisait sa photo, la baisait le matin très tôt, la rebaisait 20 fois le tantôt. Pauvre Kozak, il baisait de trop. Il s'appelait Kaoutchouski. Un nom à bouffer du bris. Un soir la meurt à Bougri. Il balance à son caviar en riant je le cœur. C'était un Kozak grand comme ça. Pour revoir sa belle Petrouchka. Il enfourcha sa juments et plaqua là son régiment. Et dans les steppes, il s'encourut, ayant appris des abattus comme s'il avait fait autant. La vieille jument claqua bientôt, alors il cria « 1000 chevaux, je veux un cheval, mais écoute. » Il n'y a ni de jument, ni de chevaux. Alors il s'assit dans la neige, pleurant sur ses belles bottes beiges. L'hiver et son froid cortège. Lui, la sale boue des panards, il s'en aperçut trop tard. C'était un Kozak grand comme ça, pour revoir sa belle Petrouchka. Il sortit son sabre en acier, et se coupa les 10 pieds. Faisant la route sur les talons, il avait des petits glaçons qui lui pendaient au menton. Ah, c'était peu glacé sans soleil. Après s'être coupé les orteils, un autre matin au réveil, il dut se couper les oreilles. Il se coupa le lendemain, les pieds, les bras, les deux mains, les cuisses et tout le sein frusquin. Il se coupa, quel malheur, tout ce qu'il avait de pire. C'était un Kozak grand comme ça. Quand il revit sa Petrouchka, maintenant dit-elle, tu es trop petit. Et fataliste, il repartit. Alors pour vivre d'une profession dans les foires de Bandidon, il fait maintenant le métro. Hélas, il n'a comme public que les plus pauvres des mouchiques. Et le métron est devenu le tronc des pauvres. Je n'en dis pas plus. Et voilà le roman banal, intégral et sentimental, du grand Kozak. Non mais on se pleurer, on aime pleurer. Un petit peu quand même, on aime ça. Alors c'est quoi maintenant? Ben, je sais pas, on a que des chansons rigolotes. Edith Piaf. Un peu moins Yo Flamou.